هلو. اهلا وسهلا بكم معايا في قناتي تعلم الماني بالعربي. الدرس ده مهم جدا لاي حد بيتعلم الماني. هناخد مع بعض الفواكه والخضروات بالالماني. تابعوا معايا الفيديو واكيد هتستفادوا منه كتير. الطعام das Essen das Essen das Essen. وجبة الإفطار das Frühstück das Frühstück das Frühstück. وجبة الغداء das Mittagessen das Mittagessen das Mittagessen. وجبة العشاء das Abendessen das Abendessen das Abendessen. اللحمة das Fleisch das Fleisch das Fleisch. السمكة der Fisch der Fisch der Fisch. الخضروات das Gemüse das Gemüse das Gemüse. الفاكهة das Obst das Obst das Obst. الخبز das Brot das Brot das Brot. الأرز der Reis der Reis der Reis. Die Nudeln die Nudeln die Nudeln. المعكرونة الحليب die Milch die Milch die Milch. الجبن der Käse der Käse der Käse. البيضة das Ei das Ei das Ei. الزبدة die Butter die Butter die Butter. السكر der Zucker der Zucker der Zucker. الملح das Salz das Salz das Salz. الطماطم die Tomate die Tomate die Tomate. البطاطس die Kartoffel die Kartoffel die Kartoffel. البصل die Zwiebel die Zwiebel die Zwiebel. الجزر die Karotte die Karotte die Karotte. الخيار die Gurke die Gurke die Gurke. الفلفل die Paprika die Paprika die Paprika. التفاحة der Apfel der Apfel der Apfel. الموز die Banane die Banane die Banane. البرتقال
دي أورانج. دي أورانج. دي أورانج. الفراولة. دي Erdbeere. دي Erdbeere. دي Erdbeere. العنب. دي Traube. دي Traube. دي Traube. البطيخ. دي Wassermelone. دي Wassermelone. دي Wassermelone. الأناناس. دي أناناس. دي أناناس. دي أناناس. المانجو. دي مانجو. دي مانجو. دي مانجو. الخوخ. Der Pfirsich. Der Pfirsich. Der Pfirsich. الكيوي. دي كيوي. دي كيوي. دي كيوي. الليمون. دي Zitrone. دي Zitrone. دي Zitrone. دي Zitrone. المكسرات. هسيبكم انتوا تكتبولي في التعليقات يعني ايه مكسرات بالألماني. كمان عايزاكم تقولولي يعني ايه رمان. هستنى تعليقاتكم. طيب وبكده يكون خلص درسنا النهارده. اتمنى تكونوا استفدتوا معاه. لو حابين نتكلم عن اي مواضيع معينة ممكن تكتبولي في التعليقات. تشوس.